Adirat jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Ramadan telah pergi meninggalkan kita. Tentu selama 30 hari kita ditempa, kita dilatih kita dididik oleh Allah Selama 30 hari kita menahan lapar dan haus Bukan untuk menyengsarakan kita Bukan untuk memberat-beratkan kita hambanya Allah ingin kita berpuasa Dengan tujuan La tattaqun Supaya kalian menjadi orang yang bertakwa Yakni orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Hadirin jamaah salat idul fitri Rahimakumullah Kepergian Ramadan tentu bukanlah tanpa kesan Setidaknya pada khutbah yang mulia ini, pada hari yang mulia ini, Khatib akan menyampaikan tiga pesan dari Ramadan setelah kepergiannya. Yang pertama, Ramadan berpesan kepada kita bahwa sepeninggal Ramadan ini hendaklah kita menjadi manusia yang takut kepada Allah karena tujuan dari puasa adalah kutiba alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun supaya kalian ini kata Allah menjadi orang yang takwa yang takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala dua pekan atau satu pekan ke depan kita mungkin akan sudah kembali bekerja kita akan kembali masuk kantor apakah Ramadan hanya tinggal Ramadan tidak berkesan sama sekali akan kembali memakan yang bukan haknya akan kembali merampok uang rakyat akan kembali memakan makanan haram maka bagi orang yang berpuasa bagi orang yang puasanya berhasil setelah Ramadan ini dia makin takut kepada Allah Subhanahu wa taala Hadirin war hadirat jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Ketakutan kita kepada Allah kita kadang takut miskin, kita kadang takut sakit. Hendaknya ketakutan kita kepada kemiskinan dan sakit harus lebih takut lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita makan haram, hendaklah kita takut kepada Allah sebagai hasil dari puasa kita, takut kepada Allah. Jangan sampai memakan makanan yang haram. Karena orang yang makan makanan haram, Nabi pernah mengingatkan ayuh malahmin setiap daging nabatamin haromin yang didapat dari yang haram fanaru aulabi makan neraka lebih cocok untuk membakarnya. Oleh karena itu kita jauhi makanan makanan haram. Yang kedua. Orang yang suka makan makanan haram doanya ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Berdoa kita siang malam, Rabbana hablana minas solihin. Ya Allah berikan aku anak yang soleh Doanya ditolak oleh Allah. Berdoa kita, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrota a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Minta kepada Allah anak cucu keturunan pasangan hidup yang sejuk dipandang mata. Ditolak oleh Allah kenapa zaduka haram engkau makan haram atau mauhu haram wayasrobal haram makananmu haram minumanmu haram sehingga walaupun berlinang air mata darah kau berdoa di depan Kaabah. kata malaikat lala baik wala sadaik kau tidak dapat panggilan kau tidak dapat haji mabrur karena yang kau konsumsi yang kau makan adalah dari makanan haram nauzubillah summa nauzubillah yang ketiga Konsekuensi orang yang makan haram Disedekahkannya duit haram itu Ditolak oleh Allah subhanahu wa ta'ala Inna Allah La yukbalu ila toyib Allah itu maha baik Dan hanya menerima yang baik-baik saja jika kita punya uang 100 juta tapi duit itu duit haram, jangan pernah berpikir 90 juta disedekahkan ke masjid lalu diterima oleh Allah. Pengurus masjid yang tidak tahu mungkin menerima, tapi ada Dia yang Maha Tahu. La ta'khuzuhu sinatu wala naum. Dia yang tidak ngantuk, dia yang tidak tidur. Duit haram disedekahkan ke jalan Allah ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, orang yang suka memakan makanan haram. akan menimbulkan sikap keras bagi orang yang memakannya keras hati nasiatin kazibatin hati ah duit yang haram dibawa ke pasar di pasar dibelikan beras beras dibawa ke rumah dimasak oleh istri dimasukkan ke dalam magicom berubah menjadi nasi nasi dimasukkan ke dalam piring dari dalam piring disuapkan ke dalam perut anak tanpa disadari kita sedang menyuapkan makanan haram ke dalam perut anak kita Makanan yang haram masuk ke dalam perut anak Digiling oleh usus menjadi setetes darah Darah menyemprotkan ke jantung Jantung menyemprotkan darah ke otak Otak menggerakkan sel-sel saraf Tapi karena yang dimakan makanan haram Maka pikiran anak pun haram, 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 haram Maka jangan heran Kenapa anak saya susah disuruh sholat Kenapa anak saya susah disuruh baca Quran Kenapa anak saya susah diajak ke masjid hendaknya kita merenung periksa makanan kita periksa nafkah yang kita berikan jangan-jangan yang kita berikan adalah makanan yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala kenapa istri saya tidak pernah berbaik sangka kepada saya kenapa istri saya selalu suzon periksa makanannya jangan-jangan rezeki yang kita berikan adalah rezeki yang tidak halal yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala maka sebagai bentuk dari puasa kita berhasil takutlah kita kepada Allah takut memakan haram memakan harta memakan barang yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahilham Yang kedua Ramadan berpesan kepada kita. Puasa ditutup dengan membayar zakat fitrah. Ternyata puasa yang hubungannya ini kepada Allah ujung-ujungnya adalah disuruh bayar zakat fitrah. Kalau kita lihat seluruh rangkaian ibadah Hakikatnya adalah bentuk kepedulian kepada sesama manusia Puasa, hubungan kita kepada Allah Tapi ujungnya disuruh bayar zakat Solat, hubungan kita kepada Allah Tapi ujungnya disuruh salam ke kanan dan ke kiri Haji, ibadah kepada Allah Tapi ketika kita kena denda Memotong hewan, kambing, kibas Dan diserahkan kepada pakir miskin Intinya adalah seluruh rangkaian ibadah yang kita lakukan tujuannya adalah sebagai bentuk kepedulian kita kepada sesama manusia. Zakat fitrah adalah bentuk kewajiban kita untuk membayarnya satu tahun hanya dua, dua kilo setengah. Apakah hanya dua kilo setengah kita membayar tebusan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka, khotib melalui mimbar yang baik ini mengingatkan, selain zakat fitrah yang wajib itu masih ada yang sunat, ada infak, ada sodako, ada wakaf. Itu kita lanjutkan setelah kepergian Ramadan ini. bagi yang punya harta hendaknya cerdas beramal bagaimana kalau nanti setelah mati aku tetap mendapatkan pahala dari orang-orang yang beramal itulah yang disebut dengan amal jariah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat Muslim idza matal insan kalau mati manusia in kotoa amaluhu putus seluruh amalnya yang rajin salat waktu hidup mati tidak ada orang yang mati salat yang ketika hidup rajin puasa Mati Tidak ada orang yang sudah mati puasa Tapi ada satu amal Yang walaupun kita sudah mati Akan terus mengalir pahalanya Dialah amal jariah Membangun masjid, pondok pesantren, pondok tahfiz al-quran, menolong anak yatim piatu. Walaupun kita sudah mati, pahala yang sama kita dapatkan dari mereka. Masjid ini berapa banyak kening yang sudah bersujud di masjid ini? Berapa banyak yang orang yang sudah tadarus al-quran di masjid ini? Berapa banyak orang yang sudah ikhtikaf di masjid ini? Tidak terhitung jumlahnya. Bagi yang pernah berimpak atau belum berimpak, berimpaklah untuk pembangunan masjid Allah. Maka kelak kita akan mendapatkan. kan pahala yang sama dari orang-orang yang mengerjakannya. Makanya hendaklah kita cerdas dalam beramal, jangan hanya putus pada diri kita, tapi bagaimana amal itu terus mengalir walaupun kita sudah meninggal dunia. Hadirin wal hadirat, jemaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Saat ini kita diberikan nikmat terbesar oleh Allah. Nikmat terbesar kita saat ini bukanlah kaya Karena berapa banyak orang yang kaya tapi hartanya tidak menolong dia di hadapan Allah. Nikmat terbesar kita saat ini bukanlah pangkat jabatan yang tinggi karena berapa banyak orang yang pangkat jabatannya tinggi justru menjerumuskan dia ke dalam neraka. Nikmat terbesar kita saat ini adalah ketika kita Allah berikan jabatan, ketika kita Allah berikan harta, bisa kita menolong agama Allah, itulah yang akan kekal abadi. Kalaulah orang beranggapan dengan harta dia akan mulia Harusnya korun lebih mulia hari ini Kalaulah orang beranggapan pangkat dan jabatan Bisa menyebabkan orang jadi mulia Mestinya Fir'aun lebih mulia daripada hari ini Kemuliaan kita adalah ketika kita punya harta, punya jabatan, punya kedudukan kita gunakan itu untuk menolong agama Allah Subhanahu Wa Taala. Maka orang yang membaca Al Quran, orang yang solat, ketika dia ketika hidup pernah menolong agama Allah itulah yang akan menolong kita di hadapan Allah Kelak. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda: Ma akal tafaafnaita, apa yang pernah kau makan akan busuk. Ma labista faaflayta, apa yang kau pakai akan rusak dan lapuk mata sodakta faabkoita. Tapi apa yang pernah kau sedekahkan itulah yang akan abadi, yang akan menemanimu sampai ke kubur bahkan sampai ke akhirat, yaitu harta yang sudah kita infakkan kita belanjakan di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walilahilham. Hadirin jamaah solat Aidul Fitri, rahimakumullah. Oleh karena itu, selagi diberikan oleh Allah kesempatan, diberikan nikmat berupa harta, hendaklah kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Jangan kita berpikir kita bisa menebus surga dengan harta kita. Tidak akan pernah kita bisa menebus surga dengan harta kita. Kalau sejenak kita mau singgah ke rumah sakit, berapa orang yang tidak bisa bernapas harus beli oksigen? Berapa orang harus minta darah karena kekurangan darah? Saat ini kita sehat, kumpulkan seluruh harta untuk membalas nikmat Allah. Tidak akan pernah mampu kita balas. Allah hanya minta dari seluruh nikmat-nikmat yang Allah berikan Allah cuma minta la'allakum tashkurun supaya kalian menjadi orang yang bersyukur kepadaku kata Allah kalau memang kau kaya bukan dengan cara menunjukkan berapa jumlah mobilmu kalau memang kau kaya bukan dengan menunjukkan pangkat jabatanmu kalau memang kau kaya mobilmu ada tiga sudah adakah yang kau wakafkan untuk masjid sudah adakah yang kau wakafkan untuk ibu-ibu yang melahirkan mobilmu itu itulah yang akan menolong di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahilhamd. Yang ketiga. Pesan terakhir dari Ramadan yang telah kita lewati adalah di bulan Ramadan Rasulullah pernah ditanya oleh istrinya Siti Aisyah radhiyallahu anha. Ya Rasulullah, di bulan Ramadan itu ada malam Lailatul Qadar. Iya jika aku menemukan malam Lailatul Qadar, apa yang harus ku baca doanya ya Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahumma innaka afun tuhibul afwa fa'fu'anna. anna. Allahumma innaka afun, wahai Allah yang Maha Pemaaf. Tuhibul afwa, engkau Maha mencintai orang yang meminta maaf. Fa'fu anni, fa anni, maafkan aku ya Allah, maafkan aku ya Allah. Kita disuruh minta maaf kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas segala dosa kita. Tetapi kita tidak hanya sekadar punya dosa dengan Allah, tapi kita juga punya dosa kepada sesama manusia. Rasulullah dalam hadis riwayat Muslim, nomor hadis 5611, Rasulullah pernah bertanya kepada sahabat Atadruna Manil Muflis, tahukah kalian siapa orang yang bangkrut? Sahabat menjawab Al-Mufli Subina Maladir Hamalahu Walamata Orang yang bangkrut adalah orang yang tidak punya uang Wahai Rasulullah Rasulullah bersabda lah, Bukan itu Lalu Rasulullah menjelaskan Innal Muflisa Min Ummati Sesungguhnya orang yang bangkrut dari golongan umatku Lihat kalimatnya Innal Muflisa Min Ummati Rasulullah tidak mengatakan majusi Rasulullah tidak mengatakan nasrani Rasulullah mengatakan Innal muflisa min ummati Sesungguhnya orang yang bangkrut dari golongan umatku Umatku kita ini Siapa mereka? Mayyakti yaumal kiamah Mereka yang datang nanti pada hari kiamat bisolatin membawa pahala solatnya, wasiyamin membawa pahala puasanya, wazakatin membawa pahala zakatnya, wahajin membawa pahala hajinya, pahala sodakohnya. Sayang kata Nabi, satu sisi dia bawa pahala, tapi satu sisi juga dia bawa dosa. Apa dosanya? Mayyati kot syata mahaza, mulutnya tajam menyakiti hati orang. Wa akalamalahaza, suka memakan harta orang secara zolim. Wakozapahaza pernah mengalirkan darah orang secara tidak benar. Bagaimana nasibnya seperti itu? Ya Rasulullah kata Rasulullah, kau bela ayuk alaih. Ketika dia sedang setor pahala Ya Allah ini pahala solat saya Datang orang sebentar ya Allah Di dunia dia memang rajin solat Tapi mulutnya tajam menyakiti hati saya Kata Allah ambil seluruh pahala solatnya Berikan kepada dia Habis pahala solatnya Dia setor lagi pahala puasa Ya Allah ini pahala puasa saya Datang lagi orang menuntut Ya Allah, di dunia dia memang rajin puasa, tapi dia pernah zolim kepada saya, dimakan harta saya secara zolim. Kata Allah, ambil seluruh pahala puasanya, berikan kepada orang yang kau sakiti itu. Kalau pahalanya sudah habis, sementara orang menuntut masih banyak, bagaimana nasibnya wahai Rasulullah? Kata Nabi fa in fa hasanatuhu kalau pahalanya sudah habis sementara orang nuntut masih banyak Paturihat alaih diambillah dosa-dosa orang yang pernah dia sakiti, orang yang pernah dia fitnah, orang yang pernah dia zalimi diambil dosanya ditimpakan kepada dia. Inilah orang yang bangkrut yang sebenarnya. Pahala dipreteli, dosa diberi. Ibaratkan orang dagang modal habis, tagihan hutang datang terus. Kenapa? Akhirnya orang ini yang tadinya rajin sholat, rajin puasa, bahkan haji umroh bolak-balik. Wa uhizatin kata Nabi. Dia dicampakkan ke dalam neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kenapa ini bisa terjadi? Karena orang ini hanya baik hubungannya kepada Allah. Tapi tidak baik kepada sesama manusia. ada orang yang dia sakiti, ada orang yang dia caci maki, ada orang yang dia fitnah, semua itu nanti akan menuntut di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inilah makna Idul Fitri saling memaafkan satu dengan yang lainnya. Maka setelah kita minta maaf kepada Allah, Ramadan berpesan, jangan lupa kau juga harus minta maaf kepada sesama manusia. Jangan sampai kita salah kasangka, jangan sampai kita salah kira. Ini banyak orang sekarang salah sangka. Disangkanya dengan sholat lima waktu, hapus dosanya kepada manusia. Tidak. Disangkanya dengan puasa 30 hari Ramadan Hapus dosanya dengan manusia Tidak disangkanya dengan pergi haji umrah bolak-balik hapus dosanya dengan manusia tidak Dosa dengan manusia belum Allah ampuni, sebelum dia minta maaf dengan orang yang bersangkutan. Maka di hari Idul Fitri yang mulia ini, jangan remehkan dosa kepada sesama manusia, karena nanti di akhirat banyak orang tidak selamat masuk surga gara-gara masih punya salah kepada sesama manusia yang belum diselesaikannya. Oleh karena itu, minta maaflah kita kepada siapa kita harus minta maaf yang pertama. Minta maaflah kita kepada kedua orang tua kita jika masih ada. Jika belum jika sudah tidak ada, doakanlah mereka dengan doa terbaik kita. Paling tidak setiap akhir sujud salat kita, kita doakan Allahumma ghfir lana dzunubana wali walidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Dilahirkannya oleh ibu kita bersimbah darah meregang nyawa setelah kita jadi orang berpangkat bertitel berkedudukan berharta sering sinis memandang wajah orang tua apalah artinya harta kita berikan kepada orang tua kita tapi akhlak kita kurang ajar apalah artinya duit 100 juta kita berikan tapi duit itu kita lemparkan ke wajahnya tidak ada yang lebih diharapkan oleh orang tua kita kecuali bakti kita akhlak kita kepada kedua orang tua kita selagi mereka masih ada jangan sampai seperti yang disabdakan oleh Rasulullah celakalah orang yang apabila dia mendapati kedua orang tuanya tapi tidak menyebabkan Dia masuk ke dalam surga artinya dia tidak berbakti alias durhaka kepada kedua ibu bapaknya ada orang Begitu dia menikah, dia lebih sayang kepada istrinya daripada ibunya. Ibunya dibiarkannya miskin. Ketika tidak punya uang mau buka puasa. Nah, ibu mau buka puasa. Tidak ada duit mau beli buka puasa. Apakah ada uang 50 ribu untuk ibu buka puasa, nak? Apa kata si anak yang durhaka ini? Sebentar ya, bu. Saya tanya istri saya dulu. Memang neraka jahanam tempatmu. Oleh karena itu, Kita harus lebih takut kepada ibu kita daripada istri kita. Al jannatu tahta aqdamin ummahat. Surga di bawah telapak kaki ibu kita. Hadis ini ingin memberitahu kita bahwa surga sangat dekat dengan perempuan yaitu orang tua kita, ibu kita. Begitu juga dengan ayah kita. Yang kedua, Hendaknya kita minta maaf kepada saudara-saudara kita Tetangga kita Kalau memang saat ini kita tidak bisa berjumpa Teknologi sudah canggih Bisa kita kirimkan video Whatsapp, Instagram, atau Facebook Dan sebagainya Karena terkendala oleh COVID-19 Insya Allah Walaupun tidak bersalaman tangan Tapi hati kita sudah saling bersalaman Hadirin Walhadirat Jamah Salat Idul Fitri Rahimakumullah Itulah tiga pesan setelah kepergian Ramadan. Mudah-mudahan Ramadan ini benar-benar memberikan kesan kepada kita dan Allah berikan kita panjang umur sehingga bisa bertemu lagi di Ramadan yang akan datang. Akhirnya, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan saat ini Allah berkenan mengabulkan doa-doa kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah dengan sepenuh perasaan dan harapan dengan segala kerendahan dan kelemahan di keagungan hari raya Idul Fitri ini kami semua mengadah kepadamu ya Allah. Ya Allah ampunilah walau sebanyak apapun dosa dan kesalahan kami. Ampuni walau seburuk dan senista apapun masa lalu kami ya Allah. Ya Allah engkau tahu dosa yang terang-terangan ataupun yang sembunyi-sembunyi kami lakukan ya Allah ampunilah dosa yang besar ataupun yang kecil yang telah lalu ataupun yang akan datang yang sengaja ataupun yang tidak sengaja kami lakukan ya Allah ya Allah tentunya kami tidak hanya sekedar bersalah kepadamu tapi kami juga bersalah kepada sesama manusia ya Allah bukan, bukakanlah pintu maaf hati orang-orang yang pernah kami sakiti ya Allah ya Allah begitu juga kami akan memaafkan orang-orang yang pernah menyakiti kami ya Allah ya Allah ampunilah dosa kedua orang tua kami berapa kali mereka tidak nyenyak tidurnya karena tangis kami ya Allah berapa kali hampir disuapnya makanan tidak jadi karena tangis kami ya Allah berapa kali mereka harus menahan ngantuk karena di tengah malam kami sakit ya Allah ya Allah begitu banyak jasa kedua orang tua kami tak dapat kami balas ya Allah kecuali dengan mengucapkan Allahumma maghfir lana ampuni dosa kami ya Allah wali walidina dan dosa kedua orang tua kami warham huma. warham huma sayangi kedua orang tua kami ya Allah kama rabbayana saghira sebagaimana dulu mereka memberikan memberikan peluk dan cium kepada kami ketika kami masih kecil ya Allah Allahumma ya Allah Semakin hari Semakin hari umur kami semakin sedikit ya Allah. Sudah pasti ajal kami sudah semakin dekat ya Allah. Ya Allah, kami mohon kepada-Mu panjangkan umur kami dalam sehat wal afiat ya Allah, sehingga kami tetap bisa beribadah dengan baik kepada-Mu ya Allah. Jumpakan lagi kami dengan Ramadan yang akan datang ya Allah. Allahumma ya Allah Ketika ajal kami nanti datang, semoga orang-orang yang pernah kami sakiti sudah memaafkan kami, ya Allah. Ya Allah, ketika ajal kami nanti datang, izinkanlah akhir hayat kami dengan husnul khatimah. Izinkanlah akhir hayat kami mengucapkan la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, ketika ajal kami nanti datang, semoga orang tua kami sudah memaafkan keluarga sudah memaafkan sehingga kami bisa tenang meninggalkan dunia ini ya Allah izinkanlah di akhir hayat kami tidak ada hutang ya Allah jangan izinkan kami mati membawa hutang ya Allah Ya Allah ketika nanti kami sudah menjadi jenazah Semoga banyak orang yang mau ikut menyolatkan Banyak orang yang mau turut mendoakan Kami berharap, kami mohon Ya Allah Ada di antara anak cucu kami yang akan mengimami Yang akan ikut solat dalam solat jenazah kami Ya Allah Ya Allah semoga yang akan mengurus jenazah kami adalah orang-orang yang ikhlas Ya Allah Dan izinkanlah kami dimakamkan di pemakaman orang-orang beriman yang engkau cintai Ya Allah Rabbana la tuzi khulubana wa idz hadaitana wa hablana milladunkarahmatan innaka antal wahab rabbana atina milladunkarahmat tawahiy lana min amrina rashada rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban istajib doa ana kabulkan doa kami ya allah istajib doa ana kabulkan doa kami allah istajib doa ana kabulkan doa kami ya allah wa sallallahu ala khayri halqi sayidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون <applause> وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم واذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا الله اكبر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله sudian Muhammad